Annan teada, et rahva lemmiku telefonihääletus on nüüd lõppenud ning kõigepealt saame teada, kes tänase kontserdi tantsudest lõppsaatesse esinema valiti. Aga kõigepealt palun ma eripreemet ning lõppkontserdile valitud tantsu välja kulutama Eesti noorte tantsuhingu Noortežüri. Aplaus! Tere! Me oleme Eesti noorte tantsuhingu noored ja meie anname üle eripreemia, mis põrutab teid otse Estonia kontserdimajja. Eripreemia läheb hingestatud, puhta tehnika ja loomingulise ruumikasutuse eest Kadi Krikmannile tantsuga 23-23. Aitäh! Nii, aga enne veel, kui Elina ja Joonas tänased tunnustuspreemiaid välja kutuvad, räägib Sven Soiver meile, kes sellelt kontsertilt Koolitants 2022 rahva lemmiku saatesse valiti. Sven, sa võid siia nüüd tulla kuskilt poolt. Jälle. Koolitantsul on siis juba pikk traditsioon välja selitada, milline tants on koolitantsu rahva lemmik. Ehk siis üks kõik, mida erinevad žüriid arvavad, üks tants on see kõige-kõigem teie publiku arvates. Sellel aastal on reeglid natuke lihtsamad, kui nad on varasematel kordadel olnud, ehk siis veebihääletust ei ole. Siit kontsertilt saab üks tants edasi, kohe otse finaali. Ja finaal on TV6 eetris 1. mail kell 13.30. Seal on kokku 13 tantsu. Üks nendest selgus siis juba hommikusel kontserdil. Teine tuleb nüüd. Ja ülejäänud siis järgmistel koolitantsu kontserditel. Mitte et see veebihääletus meid midagi seganud oleks, aga lihtsalt selle aasta sellist ajakava ja graafikut ja kontsertide arvu vaadates tundus see kõige lihtsam ja loogilisem. Aga milline tants läheb siit edasi? Nüüd on see olukord, et kuna siin majas on levi natukene halb, siis ma jooksin välja, et saaks seal tulemused kätte, jooksin sisse ja ma ei ole ise ka jõudnud veel vaadata, nii et minul on ka sama. Telefon ütles mulle numbri. Ja numbri taga on tants. Oh, näed, õige leht teis. Tantsukool SK Fines. Suured. Startisid juba kuskil siin maja peal. Kuuleme, kas on pidinatust. On. Ja päris lähedalt juba. Suure töö eest saad omal ära lahendada siis ja jõudu koguda. Finaalis lavale see aasta tulema ei pea. See toimub siin salvestatud videote põhjal. Ja selle rahvalemmiku karika saab siis kätte koolitantsu finaalis. Aga minu poolt aitäh! Kes tuleb mujale kontserte vaatama, siis näeme veel. Kui enne ei näe, siis 1. mail teleekraani kaudu. Aitäh, Sven! Juhendajad ja tantsude autorid, tuletan teile meelde, et täpselt 10 minutit peale kontserti lõppu koguneme infolauas, et üheskoos vestluspaneelil.
Kohe saame teada ka need tantsud, keda kunstiline meeskond tänased kontserdid tunnustuspreemiatega esile toob. Lõppkontserditele valitud tantsud saame teada ka 19. aprillil, sest selleks ajaks on joones eline kõik tantsud ära vaadanud. Palun lavale koolitants 2022 kunstilised juhid Elina Korelašvili ja Joonas Tegel. Annan siis kohe sõnaga teile. Tere. Tere kõigile veel kord. Kui paari lausega täna õhtune kontsert kokku võtta, siis on see üpris võimatu. Sellepärast, et need emotsioonid, mida tantsijad siia lavale tõid või need tantsud, mida nad siia lavale tõid koos oma juhendate ja autorite abiga, siis oli lihtsalt võimas. Et ihukarvad olid saalis püsti ja tõeliselt ägedaid, uudseid teemasid, lahendusi, kõike. Et suur aitäh teile, tantsijad, juhendajad ja autorid. Aitäh! Ja mina pean ütlema, et Tartu, vau! Ma olen samamoodi sõnatu ja ma tahan tänada kõiki, kes te olete siia tulnud. Kõik õpetajad, kõik tantsijad, kõik vaatajad, lapsevanemad, te olete lihtsalt mega töö ära teinud. Ja tänan selle loomingu eest, mis te täna olete jaganud. Aitäh! Minu käes on esimene tunnustuspreemia. Väga oluline hetk. Esimene tunnustuspreemia läheb ausa liigutava tundekülalise liikumise loomingule. Kadi Grikman, 23-23. Teine tunnustuspreemia läheb stiilipuhas esitus nauditavat lihtsas koreograafias. Palun tulla lavale Ernen Studio Tantsi minuga! Edasi. Kõige nüüd. Sooviks järgmist ja teeme väikse vahetuse. Nii. Aga kolmas tunnustuspreemia oli värske teema lahendusega. Palun tulla lavale Tähtpere tantsukeskus koomiksi keeles. See on nüüd viimane. Järgmine tunnustuspreemia läheb piiride ülene nauding liikumisest. Palun tulla lavale Error tantsukool Trah. Seal kõrged nad tulevad. Tunnustuspreemia on tantsijate kohalolu mõjusus
mõjusas esituses. Palun tulla lavale Tähtvere tantsukeskus peab sul. Järgmine tunnuspreemia pälvib nauditav kehatunnetus ja peenetundeline kompositsioon. Lavale palun tulla Error tantsukool Ahelaist. No nii, järgmine tunnustuspreemia. Pälvib meisterli ja nüansi rohke tervik. Palun olla lavale Tähtvere tantsukeskus Paavolinnu. Ja siit tuleb viimane tunnustuspreemia. Breik tantsu eluvaimu hoidmise eest. Mis see on? Palun tulla lavale Error tantsukool Lihtne mäng. Otsad kokku. Suur aitäh Tartu tantsupublik, tantsijad, tantsuõpetajad ja koreograafid. Kohtume järgmisel korral. Tants on kunst. Tšau!